Yawng ngwi pyaw nga myit ga, dai ni gaw mara raw ya chye ai myit masin ngu ai ga baw hta e, anhte rau sha mai mungga hpe jawm n-gun la ga, Chyum laika langai mi hpe shawng nnan hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 6 kaji 12 hta e, masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya myit. Ndai ga gaw, dai ni anhte Hkristan ni kyu hpyi shagu lawm ai kyu hpyi ga kaw na rai nga, Madu Yesu sharin ya ai kyu hpyi ga hta lawm ai rai nga ai. Nang gaw ndai wa baw tsun ai, masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya myit. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Hkristan kashu kasha ni, dai ni anhte ni yawng hkra hte galoi mung ndai kyu hpyi ga hpe hpyi nga. Yang gaw, kaja wa anhte manang wa shut ai mara hpe anhte teng sha lu raw ya sai kun? Dai ni anhte gaw ndai gaw hpyi gaw hpyi taw nga timung, ndai anhte hpyi ai hte maren, anhte asak n hkrung taw nga ai ngu hpe e mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte kaja wa manang wa shut ai mara hpe anhte lu raw ya sai i? Ndai Chyum laika gaw yu shaloi gaw, manang wa shut ai mara hpe anhte raw kau ya yang she, anhte a shut ai hpe mung, anhte a mara hpe mung, Karai Kasang gaw raw ya na re ngu hpe e mu mada lu ai, chye na lu ai. Bai na, dai ni anhte gaw manang wa hpe gara hku mara gyit hkang chye a ta nga jang, tinang myit ai hku, tinang sawn ai hku n rai wa sa i nga yang, manang wa hpe mara mu chye. Tinang myit ai hku n rai sa i nga jang, manang wa hpe e anhte ni gaw gyit hkang chye ga ai. Yang gaw, anhte myit masin ni gaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta n mai rawng ai myit masin ni re. Nang hte n hkrum jang, nang hte n bung jang, na a hpyen hku na masat kau na nga jang, dai ni anhte hta e, dai ni Karai Kasang a man hta anhte gaw yawn hpa kaba langai mi rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga, nang gara hku asak hkrung nga ai? Anhte ni mara raw dat ya lam anhte gaw n nga. Tinang ngu ai, tinang tsun ai hku n rai sa i nga jang gaw, anhte gaw pawt ai, gyit hkang da ai, mara n dat ya lu ai. Dai na anhte gaw prat tup dai hku gyit hkang da chye ga ai. Dai hku n re, tsawra ai nu wa hpunau ni, kaja wa Karai Kasang a tsawra myit hpe, jet ai tsawra myit hpe lu la ai masha wa gaw, manang wa hpe mara lu raw ya ai. Kaja wa Karai Kasang a jet ai tsawra myit hpe lu la ai masha gaw, manang wa hpe mara n mu ai, kaja ai hku na shi mu ya ai. Chyum laika hta kaning naw nga ta nga jang e, Mahte laika daw kaba 18 kaji 18 hta e, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ai gaw, dinghta ga hta nanhte gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da ai hkrum na mara ai, dinghta ga hta nanhte raw maraw gaw, sumsing lamu hta mung raw dat kau ai hkrum na mara ai. Dai ni Yesu gaw anhte hpe asan sha tsun da ngut chyalu rai sai. Nanhte dinghta ga hta gyit da mada mahkra, gyit hkang da ai mara n lu raw ya lam mahkra gaw, gara kaw du hkra dang, sumsing lamu hta mung gyit hkang da ai hkrum na mara ai. Karai Kasang kaw du hkra, sumsing de du hkra ndai gaw lawm mat na re. Dinghta ga nanhte raw maraw, mara raw ya lam mahkra gaw, gara du hkra lawm na, sumsing du hkra lawm na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, gara man galaw ding anhte gaw sumsing du hkra lawm mat na sha rai nga. Dai majaw, gara hpe anhte lata la na, gyit hkang da ai mara n lu raw dat ya ai, n kaja lam hpe anhte lawm mat na i? Dai shing n rai, mara raw dat ya lam hpe anhte lawm mat na i? Dai ni Karai Kasang ra sharawng ai gaw, anhte langai hprai shada da mara raw dat hkat na matu re, shada da tsawra hkat na matu re ai. Rai ting, dai ni anhte gaw shada da mara n lu raw hkat ai. Tinang ngu hku n rai ma jang, dai ni anhte mara n lu raw ya mat ai. Ndai lam ni gaw dai ni anhte gaw n mai nga ai myit masa ni re. Yang gaw masha gaw shut chye ai, yang gaw shut chye ai masha ni re. Rai timung, Yesu gaw dai shut ai hpe mara n mu ai sha mara raw ya na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe mungga de shadum ya. Yang gaw, Chyum laika gaw yu shaloi baw mu lu da nga, Petru gaw Madu Yesu hpang de se sa wa nna, kaning nga tsun ai i nga, nye a hpunau wa gaw da ngai hpe bai shut shut rai yang, ngai gade lang shi hpe mara raw ya ra na rai i? Sanit lang du hkra rai na kun? Nga na Yesu hpe san ai shaloi, Yesu gaw kaning nga tsun ai ta nga yang, Mahte laika daw kaba 18 kaji 21 hte 22 gaw, 22 hpe hti mayu ai. Yesu gaw sanit lang du hkra sha n rai, 77 lang du hkra mai rai nga ai. Dai gaw tsun ai, 77 lang du hkra, a baw rai, mara raw ya na matu re ai. Manang wa shut ai lam hpe, jahkring sha raw ya na matu n rai, sanit lang sha raw na matu n rai, gade lang rai timung raw ya na matu re. Ngu mayu gaw, tinang a asak htum du hkra, tinang si du hkra, dai ni tinang a shut ai, manang wan shut ai mara hpe anhte gaw bai rai, raw ya lu ai na matu Karai Kasang gaw ra sharawng ai. Dai raw ya lu na matu, mara raw ya lu na matu, gara kaw na atsam ta? Yesu kaw na re, Karai Kasang kaw na re. Dai majaw, nang hta Karai Kasang a tsawra myit jet ai tsawra myit n rawng jang, na htingbu manang wa hpe, na nta masha, na kashu kasha, na madu wa, na ningrum ningtau jan hpe gara hku mara lu raw ya na n re ai. Dai ni anhte hta e masha gaw maka kap ai zawn re masha kadai n nga. Rai timung, dai ni anhte ram maka n kap ai mung anhte sha nga. Anhte ram mara kaba ai, mara law ai hpe ba naw gaw, Karai Kasang gaw mara lu raw ya jang, na manang wa, na htingbu wa hpe nang hpa majaw mara n lu raw ya na? Dai majaw, mara lu raw ya na matu, mara raw ya ai myit masin hpe Karai Kasang grai ra sharawng ai, grai tsawra ai re. Dai majaw, dai ni anhte ram mara kaba hpe ba, Yesu Hkristu gaw hkap la lu jang, Karai Kasang gaw hkap la lu jang, mara lu raw ya yang, hpa majaw nang na hpunau wa, na nta masha ni hpe, na manaw manang wa hpe mara n lu raw ya ai? Dai majaw lam shagu hpe dai ni anhte kaja ai hku na myit la ga, kaja ai hku na yin la ga, dan hta baw rai, mara raw ya hkat nga ga, ngu na, dai ni mungga hte rau n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw, anhte langai hprai gaw shada da langai hte langai gyit hkang da lam ni n nga sha, langai hte langai mara raw dat hkat let, jet ai Karai Kasang a tsawra myit hte shada da langai hte langai mara raw let, tsawra hkat nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nang hte n hpung shagu na hpyen n re, nang hte n ram shagu na hpyen n re, nang hpe n chyu wa hpe mung, nang mara raw ya lu na matu Karai Kasang ra sharawng ai. Nang hpe tsawra ai wa hpe sha nang tsawra na yang, dai hpe tsawra myit ngu n tsun ai. Nang hpe n lu tsawra ai wa hpe timung, nang mara raw let tsawra nga hpe Karai Kasang grau na ra sharawng ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai hta, Hkristan kashu kasha ni yawng hta e mara raw ya lu ai myit masin rawng nga ga, ngu na, dai myit masin dai atsam gaw Karai Kasang kaw na re. Dai majaw, dai hpe anhte galoi mung anhte a myit masin grau lang kata hta rawng nga ga, ngu na, dai ni mungga hte n ram mi n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga law.